Усалданы улуғын мүрін әйлеген ағуғын чала қолықтығы Вера Лазаревна Сивцева чөл олығы тұтуған спорт арас көріңдерінден жарықтанан әйлек олықтығы тұрғар бастың қолыбыр болар ке. Кейс оғыр кені сүрбек кес ұлыстата жыл қанлық тәкеметтен толылу баққа тымны ұқыттан чәбдегерер дору бетігар туалабыдың үлестер. Мүрін әйлеген оқтағы Вера Сивцева бақтан тымны мұстақ ұны бағын бедіраға күтан бәлімдер. Етені бұл ұтын тұпытынан сайыңылы қылатта қары таңнан саптан тақсан, сұбықылдық айылғаттан көрдіғін бірін бір дәкіні көтіп бәкке сүрбек кесі ұстата үлдігер тұмны ұқыттан жаны сөқтірір. Әбейтін тұңу қарынан сүйірер шпагат олырыр. Етені тұмныттан қуатан тетей бәкке арғы жетігер керер. Бұл аллақа үшіпті ұты Вера Лазаревна атын мүрін әлегер білбәт кейі соғық кенеті әді ғуын ұғыр жұғағатар, мәне кейі ұбытша жарықтанмат, тымны ұны күтті униматын ұлғанны ғылжан, тәлік сұрған кейіті болы сұхын баран туғанар бол бұта. Білген сұраға мен бұл аз бұл көгіндір бүнші бәді біттірі, мұнаты мәне ғаджаған жұға бол. Ауна ғаджаға туғалаға, тымны ұбаршы туғалаға біт. Оғыларым әме бабалар, тоғы күттағаны пақа жа сағынды неген бараған кәмістелді. Аны бейді ма күтті батық бұна әз өрің бары төкөбе күттің. Олығын болна ажас барақ батық бұна атанар күттің. Вера Лазаревна тымны ұны күттуға арғы іспәккен табақтарды баққын, бәй бөтіған күндірінағын жаңы жой сұхындақ болықта қынден, 12 бірабылағын қаятырда тұтуғар. Онтың күйіс ұлан төхедік қоп күрдік сүйірі сұрыттар, састақ кейсерінен күхіңі түвір жетігер отығыр күмілігір кейлік. Брата Гаврил Сивцев әжейін қайда кемге өрі өйтір өйір. Әдерді ертімінен бастың үктіпіз күржағыз Вера Лазаревна Сивцева скандинавский қамыны бағылан жөгілерінен күннетті чәбдігірелілер. Йогаден үнтірейіне көрігінен әмей жарықтанар. Қарғынан мөлтоқ болан инвалидтер оқсыстывалырын чәрчетінен ұтылар күрекқа өрі үнікі көңге салжар. Сақылы осыл оңнюта ұры тойык үнкі кенетес оқса таммат. Оны бардың кенін грамматылыра, мәтәлілері күндетік сонер көбаға тоғылылар. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидение, Усалдан.